huruf la diucapkan ku lidah, ditarik ku rasa tina pusar kana ubun-ubun. Mungkin selintas seperti sederhana, jauh-jauh ti Dumai ka Sukabumi ngan ukurek mengucapkan la ilaha illallah 3 kali, selintas seperti sederhana. Kalau diambil contoh seperti surat presiden tentang instruksi apa saja, walau sudah ditandatangani, kalau tidak dicap tidak sah. Sanajan orang geus jago dikir, jago wirid, jago itu jago ieu, can ditalkin soalnya jeung can dicap, itunya yang mahal ya, legalitasnya. Karena untuk mentalkin tidak bisa tanpa izin. Orang yang sampai ke tingkat mursyid yang bersilsilah sambung menyambung sampai Rasulullah itu bisa itu. Najan tika di apa ya, direka-reka sampai menangis dan segala macam, tetap judulnya seni gitu. Dengan hormat kepada para pimpinan dzikir yang bisa menangiskan orang ya, bagus nggak jelek, tapi harus tahu tidak sampai ke mulki malakut jabarut lahut ya, sampai di situ aja. Isukna poho deui gitu deh, menang cerik saboboting teh ngan ukur 10 poeun leungit. Da ada aturan mainnya Pak, ada aturannya. Ulasoknya aturan sorangan, ikuti aturan yang baku. Orang yang tidak mau mengikuti aturan orang lain yang sudah baku lalu bikin aturan sendiri dan tidak berhasil, ya sombong gitu aja. Namanya orang sombong. Saya kalau dipinta menciptakan tarekat bisa kok. Profesor setuju. Nah ada saya mak wirid bisa nyian ku sorangan, doa bisa nyian ku sorangan, sholawat bisa nyian ku sorangan, dalil paham, nyian buku bisa. Naon saya tapi rek naonan ini nuturkeun ka batur nu geus baku, na somong-somong teh kartos tah sia sakalian ke kawan-kawannya sok panjang beuheung dina agama, ulah sok panjang jangan jajan nuturkeun ka batur. Oh la diucapkan dengan lidah, ditarik dengan rasa dari pusar ke ubun-ubun, bukan main-main, karena telah dikaji oleh para ahli ilmu nakol otak Quran Sunnah dan kitab ulama dan ahli spiritual, ahli rohaniah, bahwa di tengah dada ini ada latifah akhfa. Latifah akhfa itu secret rahasia Allah yang disimpan di tengah-tengah dada seorang manusia, bukan benda, tidak bisa dideteksi dengan teleskop, tidak bisa dilihat dengan segala alat, tidak, karena dia gaib, tapi ada. Disitulah kemuhammadan. Semua manusia itu disimpani kemuhammadan tengah-tengah dada di dia. Mun jelema teu bisa ngolah tengah eta, mau jadi jelema bener mau paling soleh sosolehan lah ya, tidak akan, sudah tidak bisa ditawar lagi, bukan sombong. Ini yang kurang dipahami. Kalau soleh sekedar tidak jahat, getol ka masjid, sekedar begitu nggak terlalu sulit Pak. Soleh menurut umum, soleh di kelas umum, tapi untuk diterima oleh Allah itu lain cerita. Gini contohnya, taya meja kecil, menurut ukuran kita orang kampung halus goreng tah, halus tah, daek mun dibikeun. Coba kirim ke istana untuk dibayar 1 juta, katarima mah paling ditalapung ku satpam. Kenapa meja yang begini bagus tidak diterima? Mungkin orang istana akan mengatakan baik menurut kamu orang kampung, kalau ini dibawa ke istana paling jadi ganjal mobil lah diharap. Itu contohnya. Sekarang bisa jadi kita soleh menurut kita, tapi dibawa ke Allah cek Allah,
butuh tah pulang ke deui itu gitu. Bicara tarekat, bicara itu Pak, bicara wusul, bukan lagi kobul. Kobul itu rendah, kobul itu sebatas diterima. Tapi kalau wusul, kita ittihad wihdah, jadi badan di bumi tapi ruh selalu fi hadratillah. Target dikir itu. Kalau dikir sekedar baca-bacaan, siapapun bisa mimpin. Ibu guru TK mimpin anak-anak TK mimpin. Dikir bisa. Nah, anak-anak, la ilaha illallah, bisa. Ustadz Anu di televisi mimpin dikir, bisa, non sulit. Orang Indonesia paling resep entertainment, disorot-sorot di TV paling resep. Pakai baju putih ya, putih. Nah, nanti kalau waktu dikir bawa uang ya, sodakoh. Ibu-ibu balik, Ustadz menang duit. Halus itu halus. Maneh. Saya hormati semua. Kalau Sukabumi mengadakan dikiran, mengadakan pemimpin dikir dari Jakarta, sang ustadz di atas mimbar, saya duduk di bawah. Beliau di podium, saya di bawah duduk gitu. Padahal rois nasional. Naon dah yang ngadu gede-gede. Gitu we. Da orang Sukabumi teh pati pahameun naon harti mursyid, naon harti khalifah, naon harti muqaddam da teu pahameun. Nu disebutkan hebat di Sukabumi mah tukang pidato, gitu. Tukang gagayaan di TV, nu kitu nu halus teh. Nyaek bae kumaha maneh. Ya. Baik. Mengolah wilayah tengah. Di wilayah tengah itu adanya apa? Adanya kemuhammadan. Jadi ada channel khusus di tengah dada ini untuk kontak dengan Rasulullah. Channelnya di sini. Antara dua halis latifah nafsi di sini. Gudang sifat buruk. Gudang sifat buruk. Seperti oret, merepet jahe, kikir dan macam-macam. Sini penyakitnya. Oh. Nafsi sifat-sifatnya di Latifah nafsi di sini, ammaroh bisu itu di sini, ammaroh bisu, bukan di daging hati. Indonesia, Malaysia, Singapura, Thailand, Myanmar, Laos, Vietnam, apalagi Brunei termasuk apa itu ya negara-negara di Asia Tenggara rata-rata memahami bahwa sifat manusia itu pada daging hati. Keliru. Saya berani ngomong karena saya yang meluruskan. Saya ceramah di Yala, di Skadau, di Thailand. Saya sampaikan ini di perbatasan Filipina, di Semporna. Jadi lain ngomong tika jauhan susuganan anak. Ulama Malaysia hadir, ulama Thailand hadir. Mereka banyak yang menangis. Makasih Pak Kiai, makasih Pak Kiai. Ini mutiara leluhur kami yang hilang, pusaka kami yang hilang dari dulu. Saya sampaikan ini di Pekanbaru, ketika saya diundang oleh Pak Rusli Zainal, Gubernur Riau, dan lain-lain. Tuh tinggal pelit, kikir, serakah, naon khianat, bodoh, takabur, syahwat, pemarah. Tadi dia ya lain dia. Daging hati nu hidung di belah dada kanan eta mah fungsina nyaring racun supaya tidak masuk ke jantung. Itu fungsinya, bukan fungsi spiritual. Bukan fungsi spiritual. Silakan Anda mau pakai referensi mana? Mau ke Mesir, saya dari Mesir. Anda lari ke Turki, saya ke Turki. Cari dari sedunia. Itu lain ilmu ecek-ecek lucu. Pengajian itu pengajian level internasional, bukan sombong. Anda mungkin menganggap internasional mah kudu ngajina di Washington DC. Kalau Anda ke Yaman, kadang-kadang di sisi gunung ngajina. Ya, yang disebutkan internasional itu bukan tempat sebenarnya, tapi level. Tidak berlebihan kalau Anda mengatakan Pondok Pesantren Suryalaya adalah Mamba'ut Thoriqoh, pusat tasawuf
kelas besar internasional. Saya tidak menyebut terbesar, bisi batur kasinggung, sebenarnya mah terbesar. Jamaah nangge 4 juta di seluruh dunia. Ngan bisi tegenaheun batur kelas besar gitu. Artinya batur ge galalde sarua. Ada Syekh Hisam Kabani di Inggris, di Amerika, Syekh Nazim Hakoni di London. Ada para masyayikh, ada Syekh Zubair di India, di Pakistan, di mana-mana. Saya bersilaturahim dengan beliau. Kalau saya nggak ke negaranya, beliau yang ke Indonesia. Kita kumpul dari 60 negara di Hotel Borobudur. Hayo atuh ucuh hayo. Sing pantes maneh tika kubatur diperlukeun. Lain ngasong-ngasong diri tapi diperlukeun. Sudah banyak tanu ku ana dibawa anu tadina kelas desa he. Ini jadi pengurus kabupaten, kelas kabupaten, jadi pengurus provinsi, jadi pengurus nasional. Nuhun gitu ini hayang dinuhunkeun eta wa unjuk jasa. Pan maneh mah teu pati ngarti terima kasih jelema. Kudu dieceskeun ka maneh. Kenapa Pak Jajan begitu? Ketika Anda lupa, kacang lupa kulit terhadap jasa sesama manusia, maka Anda tidak akan bisa bersyukur kepada Allah. Asa hayang kapake ku Allah ngan ka jelema nu nyalurkeun ilmu ka maneh, maneh teu hormat, ceuk Allah moal ditarima. Kita ngambil air dari gunung ke bak kita pakai selang, kari-kari selangna kumaha dipegatkeun nya garing. Cek gunung, da saya mah teu bisa nganterkeun cai ku sorangan kadinya. Nya gunung kudu ngeluk ka imah maneh. Aya naon? Silsilah selang-selangna. Butut-butut si Jajan selang maneh. Terserah. Saya mah teu tak kulian duit. Anda tawadu, Anda yang naik. Anda sombong, Anda yang jatuh gitu. Saya mah naik geus. Ya naik di luhur diukna. Temah heureuy. Tuh tingali, henteu heureuy ucu. Di tengah dada ada apa? Tuh. Latifah akhfa itu ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin, didinya ayana. Disitulah kemuhammadan. Belum lagi di yang 4. 2 di kanan, 2 di kiri. Mun maneh maca komik atawa lalajo wayang golek, Gatot Gaca, kunaon mun digagah sakti pan rangeteng. Ngadada aya Braja Wisesa. Leungeun kenca Braja Musti, leungeun kanan tapak nanggala, dina ceulisap tapang rungu dikarang meureun ku dalang kitu ngaranna. Nunjukkeun sabenerna mah sararea jelema teh kitu. Aya rahasia-rahasia khusus nu kudu diolah. Tidak hanya sebatas ibadah ungked-ungked, salat wungkul, maca Quran wungkul, dzikir la ilaha illallah babacaan. Bukan sebatas itu, eta mah neangan pahala ucu. Neangan pahala mah maaf ya, neangan pahala itu bagus daripada tidak mencari pahala. Tapi kalau Anda buka kitab para sufi nu ahli ikhlas, jelema nu ibadahna hayang dikulian ku Allah teh kelas eme disebutna. Bukan kata saya. Lihat Anwarul Qudsiyah, ana terjauh ti kitab ngomongna. Lain kiai ngacaprak. Ada tanggung jawab referensi. Wal ulfu fi maudi ulfid dawab. Wal ulfu parab wasawabu pahla fi maudi ulfid dawab, sederajat dengan makanan ternak. Lihat kambing beberelean setengah jam, jam 5 ma ma cek anakna pak nu bogana geus hafal ya wah ingon-ingon aya pangabutuh ya keluarkeun rumput dari karung tina sunung berikan mah nam pre di sadana teh da dibere nyatu gebeak deui ma gitu ka urang ka Allah ya Allah geus dibere bedegong deui. Kayak geus sangsara loba kapuri ngadeukeutan deui ka kiai ngenta doa khusus cerik deui ka berek deui kitu we. Saya bukan menjelekkan,
saya hampir 20 tahun di posisi seperti itu. Yang saya banggakan doa. Doa hayang anu. Apa jelek Pak Jajan? Enggak jelek, tapi belum bagus ya. Apa salah? Enggak salah, tapi belum benar. Dalam proses katanya namanya omongan kita mahal sebenarnya. Mahal omongan kita lain omongan. Puntennya sok rada lagi setik kana ya. Minang ada yang kieu. Nya tara dosa. Balikan deui omongan anak tadi swasok. Tuh nya hese ciciri omongan mahal ente hese. Mun omongan murah Anda pasti bisa. Dengarkan, awas ya, omongan kelas murah. Yang enak pagi-pagi adalah minum kopi susu, roti bakar, dan cisamsu. Ngomong. Ya. Langsung nangkep 100% fotokopi eces. Tapi omongan ilmiah mah ditambalikan deui. Da kitu bisi mun jelema omongan anak hese dituturkeun eta mahal gitu. Sebab make mantek, make logika, make psikologi, antropologi, sosiologi. Wah, lohi nage kudu 20 lohi. Yang disajikan pada Anda itu sudah digodok oleh majelis pertimbangan di kepala seorang kiai. Kenapa kiai mah? Kiai bener. Ya, kiai tukang tipu loba deh. Saya geting bener ting henteu mah batur lah. Lah gitu samarangan. Ngomong-ngomong begini, ini ada kelompok yang melecehkan. Itu mereka cantik. Kumaha tuh bener? Nggak usah begitu. Yang bener gimana? Ya gini aja. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa yang bener begitu Pak? Sopan, santun pada Allah. Jadi jangan keras-keras kalau. Kenapa Pak jangan keras-keras? Nanti Allah katorekan pengang. Tuh coba. Jadi nu mantak dikir laun teh supaya Allah teu katorekan. Jadi cek maneh mah Allah teh aya ceelian. Murtad maneh. Gegabah ngomong jang lain mudak lemet ngomong gitu. Ulah sok ngarek-ngarek aku sorangan. Tuh la ilaha menembus dua latifah. Gudang sifat baik di dada sebelah kanan. Pak, mobil di kepalanya, kalau mobil mesin depan ada mesin, ada radiator. Di depannya dihalangi dengan jeruji enggak? Dengan besi-besi berdiri. Dihalangi. Kenapa? Karena di dalamnya ada barang-barang vital, lain alat vital bobogaan maneh wae. Di mana-mana haji alat vital ditanggung besar dan kuat lama. Duh, jadi maerot wae mana. Yang ayong. Vital teh penting teh. Ya, dalam badan kita banyak alat vital, mata alat vital, telinga alat vital. Kalau dia tidak ada, kita lemah. Anak wenu mungkin karena banyak makan obat, banyak kena AC, cepilna geus teu normal cara bareto. Mantak mun ngomong sok kitu nih ka maneh. Maneh kalakah laun di daerah. Tarikan. Pancelina geus. Wajar we wajar. Make mobil ber-AC guys hampir 20 tahun terus-terusan kemana-mana. Can capek, can banyak makan obat, bodrek lah, paramek lah, oskadon, obat mahal ti santosa, obat mahal ti anu ti luar negeri. Oh, boro-boro eueuh ceelian. Aya ge kurang saeutik geus teu geunah. Vital tah? Jadi mobil di dalamnya ada alat vital, maka di depan pakai rambang apa? Coba raba dada masing-masing. Gitu kan ya dada, lengan kan ada dada. Ada rambang enggak? Ada jeruji? Dari besi apa dari tulang?
Mengapa Allah dada ini pakai ramang? Sebab di dalamnya banyak alat vital, jantung, paru-paru, dan macam-macam di wilayah dada. Karena itu orang kalau ditembak dadanya jarang selamat. Laras deh komandan beliau. Saya mun ka Kodim sok diajak latihan nembak kepada Andim tawaran biasa we peluruna 5 2 kena 3 leungit sakitu teh jago dibanding jeung Pak Hajari mah 5 anana ting ka mana. Saya boga bakat di tembok tembak mah gitu tuh lah. Di sini ada barang penting latifah akhfa, di sini ada barang penting latifah nafsi. Ilaha latifatul ruh latifatul khofa, tong hopi nyebutnya kena nunggus mangeus we ajengan anu ge pan ai maneh mah teh nyaho kelas ajengan heuh. Sajelema geus disebut ajengan cek maneh mah pirang-pirang jelema nu disebut ajengan kuno bodoh lain ajengan cek ajengan saluhureuna nya. Ho ilaha khofa akhfa di tengah dada, illallah di sebelah kiri. Bukan main mah kita ucapkan 3 kali. Ini sunnah dari Rasulullah, kadang kepada satu orang, kadang berjamaah. Tong kudu gandeng ajengan jejen mah sok talkin masal cenah kos pembunuhan sama masa talkin berjamaah mun arek make sopan bahasana atuh talkin naon ramai digogoreng ajengan jejen mah cek urang heuda ieu maneh marek berjamaah kumaha da nu nyamburkeun ge seutik ka maneh urang ai urang mah da loba ya enggak apa-apa ada dari rasulnya. At-talqinu jamaatan, kalau sendiri at-talqinu puroda, sorangan minang jamaah minangan kadang-kadang nama di lapang. Tak selalu saya katakan ke panitia katakan pada jamaah kalau mau ngaji dengan saya punya wudhu ngarah berkah. Can pernah 3 poe geus 23 tahun ngahodaman pangarsa Abah. Begitu saya sampaikan talqin, maaf Pak, di sini tidak usah ditalqin. Oh, nolak, kabeh baru tuheun. Coba bener nama.